Amasan, hitobang nikho pha imusah kit u, Pathen thangvah in umhen lang. Chule hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Tun lha a video a kahin sem nom chu ahile hin, nilhah khat na chun interaction program katin. Hiche a chun, English a eimite narratives a jat dang ten amaho deidei kisei pa ho, hiche adihchat one sided jao behseh lou a, news tobang ho, important events ho, ahileh press release thupipi ho, hilchen ho hin bol ding katin ahile, mi tampi chun, ave jouse chun, phatsah soh kei uvin ahi, kakipah e. Chule kei jong athupi lai kah kah ho hi, koi jousen ve hih jongle, khat le ni nilna a inei nom uva le, iga the ji ding uva ho kahin bol ding ahin, viewers ho hung tam cheh cheh a, jat dang hon jong ahin vetna le chun, ihung lolhin jel sel sel diu ahin, ahivangin tua hin, English a thil ga vet kiti hi isei vanga chu class 12 ho beh ipass in hih uva le hin avet ding jong chu ihet behseh lou diu ahin. Chule hiche lang ho chu thil chu mai te part time a la khatvei vei bol ji ding chu ahi bouvin. Tuni lha a interaction program tobang kahin sei pen pa chu, hiche a comment ho hi keiin kana donbut ji pon, tun lha a kahin donbut ding thil phabep khat aume. Hiche nikhat ni video pa chun ahipon, ZPM, Zoram People Movement lamkai Pu Lalduhoma toh kakitext na hon na kona chun decision nala e ti chu ahi. Hiche WhatsApp jong ahipon, chule Facebook Messenger la hi nalai seh ane. Ahijongle hin thil sentence khat sentence ni kijih ho hi mihem lungput lunggel ho khe ji ahitan. Amavang isopiu Lusei te, Mizo te toh gam khat a umkhom diu pa hi, amahon ichan a dei a, ichan a deimo ding ham ti ho chu, hiche sei lele hilou a, natoh a hi ingailut, ingailut lou, khat a umkhom ding adei, adeilou pau hi ihet chet nom uva le, hitobang comment hin bol ho hin, Mizoram a Chief Minister pa kimupi utin, 2027 election hung um kha le hiche a hi ZPM, Zoram People Movement Party hi Manipur a ticket hopdoh thei ding, chule election tetna thei a ahin nei theina ding uvin hapi in kipe u hitin, hiche chu Pu Lalduhoma in anop ma le, Manipur langa sopi Kuki ho toh Lusei te, Mizo te thakhat hiuvin chenkhom ding adei e ti pa chu kinelna bihel a, imu thei diu pen chu hin, hiche chu angapchat hih uva le BJP, Congress, ipi ipi aumin, hiche tobanga chu hiche ZPM jong chu sum le pai eiho sanga nei jo hin, hung lut thei mama hin ngailutna nei uva le, chuchu kei sei hilou hel a, chule anatoh a imu thei u chu 2027 election phat le khun ZPM te in Manipur a candidate ahin tun ngapchat uva le Greater Mizoram kiti chu agam a cheng mipi ho hin, lamkai ho hin, kigop khom ding anom e ti pa chu ana tahsan u hite. Chule abana khat kahin sei be nom kit hi hile hin, comment ho a chun, gal le tol lai, jana kimanchahna ho, ti ho chu ihin sei uve. Comment lolhang ding ho. Hichu hi nidang le hoitah in hin sei tange. Ahin tuni lha video achaina langa hin, hiche gal sung 2023 July chan gei dung hi hapi a kakipe hin, Saikul lang hoilai lai hijongle galkapna ho chu ana kijao hin. Galkap kiti ho hi training bihel a kap thei jong ahipon, chule experiential khat, thusim a isimdoh ham ahile, ipi ti ham hetna khat beh nei hale hin, gangol hai lut lut thei chu ahipoi. Ahijongle hin, mi hi ahangsan nai ta, galkap ma mo sol sol ding chu ahipoi, training hal khat beh anei ngai in. Chule keiho loi hi Naga gal masapa 1993 langa chu lha thum lha li ho hi training heta ni kilih le le jiu chu kahin, hiche tuchung Meitei gal a chu hung kijang hi. Chule training hi athem, athem lou, aha, aha lou chu aume. Ahijongle hin training in apoh lou neng thil tampi aume. Training laiya thil kibol atamjo khu Mi meisang hon jah jong ajah thei umpon, halhei halhei a jam lele ajah u ahi bouvin. Chule ahangsan ho, angam ho, gal a lunglut ho vang chun ahile training a jaolou ijat bang khat jong chu hiche kikapto ni ho a khu hung kijang ji ahi ti chu halkhat kahin sei kit ahin. Chule hiche Meitei gal sunga kei kana panna ho hi hiti hin tuni nikho gei hin kisei sei inte tin jong kana ngaito pon. Chule gal lai a het dinga thupi pen hi hil ahin. Video ho, lim ho, memorial ding tabanga kikap kit ho hi ibol a le akiboi e, chule thina man akituh nom e, ajeh chu melchih dinga lim kilah kit ho hi gal dunga hi ibol ngailou ahi. Chule tuchung gal ho a hin ken hoitah in jong topic chom beh khat na hi kaseidoh khapon, chule aningkah ho chun, neo neo ho chun kajep nai e. Hiche loi le pai ho kikim kit talou ding ti ho tabanga video ho ahin sem a le, hiche chu thina man akituh nom in, tuchung gal ho a jong chu het diu ahi. Khat hung thi a le, adam lai a duty post dunga lim ana kikap ho ipi ipi ho, video ana sem ho chu aum jin, totna hen lang ipi tabang hijongle, hiche hi gal sunga hi manchah puma hiche hi ibol a le akilhou poi ti chu ihet u ngai e. Chule hiche gal sunga kei kahin hapanna thei pen hi hile hin thil dang ahipon. Gal a experience nei khat, thingnoi lui a ana pang, MC lui lang peh ho ahin, chule bam khat a ana pang, ambush 17 vei langa ana sohcha khat. Ama hi film a dinga hi akikaptona ho chu kana dohdoh a le hin, hitabang Meitei te meithal kap le Ukeng ne te meithal kap dan ho le sepai ho meithal kap dan ho hi ama kona chu kahet jeh a chu kei jong pang ngam ji kahi. Chule gal kiti a hi imelmate chaloh ding le thil nei ho hin alungput ho hi halkhat beh hetna le chun ei dinga panna ama um hi. Hiche gal kap lui chule thingnoi mi lui khat naseina a chun kana kivop ji hon na chun, ken kadoh chai le, kikaptona hi koi ho toh kikapto le hah pen am tin question kabol in ahile, sepai ei thingnoi lang ho am tin, sepai lang jong hin sei in lang, thingnoi lang ho jong hin sei in kati hi. Thingnoi lang ho a chun ahile, eiho le eiho kikapto uva le, chuchu ahah pen ahi. Ajeh chu meichang jong feet 1 feet 2 ngan a leng hin, i op tho hi a le, upai um ji poi, hicheng le, eimi ho hi, i lungkhoh jong kibang in, i kinuisat nau jong kibang ahi a chun, eiho le eiho kikapto hi, athu hah pen e ati. Chule sepai langa koi ho toh kikapto hi hah pen am kati na ahile, sepai langa kikapto kiti hi, Assam Rifle ho jong chu thupi tah jong chu ahipoi, amavang para ho. Ipi tia chubanga hah ham tile, athi lukhuh jong hin, ompho jong hin, chule meithal hi kap ging lou hi la khulang peh a um e ti jongle, hung kithol tho a, nai cha cha suh toh kikap pai pai ji ahi. Ti chu hin. Chule Meitei te le Naga te meithal kap dan hi tabang ham tin kadong ahile, Naga te toh i kikapto a le meithal chang hi atam jo hin, dip gei gei in hung leng in, hichu chu tou tei tei ngai e. Ahin, Meitei te toh kikapto a le, meithal vang hi atam jo a hi, luvum vum a hung leng ji hin, kikapto dung hang chu beri jong nung tah kihal a, kipang thei jin nalai hi ati. Tuchung hichu sese chu ken jong katoh hin, front line tiu jong chu thil chom hin, eimi kho hal dinga hung na jiu. Kho ho duty post vang, gichanga kisim ji lou, pet dung uva hung jin ho uva hin, ani kipan kha jal hin, meichang hi atam jo a hi bang jong sep kha lou, chule tin jong sep kha lou. In ting vum vum langa hung leng ji hi. Ti chu van lang kap mu kisa hin, amavang Meitei te chun, thalpi apu pakhang van kap bang uva khu, van lang hi adoi jep ji ji uva chu, thalcha khat van lang adoi jong chu, ahung gamlhat phat le, sangpi tah tah pha jin, eiho vang chu nai le, julei ho, vacha neocha chu hi kap bang uva khu, thil hi meichang hi jong ke ken aleng thei nai ti tahsan hi amaho hi nai le, van chung lang hi hal khat khat adoi jep tei tei u hi. Hiche a chun kikaptona dung ho a hin, face to face a ga kisutu ho hi ima ti be ji pon, anung lang peh peh ana pang ji ho. Chule khosunga dinga apam lang thim thim, hiche khonah lang thim a ana pang ho dinga chu, thu a thu hoi hi ji lou. Hichu chu, anung langa ho, mol langa ana pang ho joh hi jat jat bang khat ana kisukha jing kei e ti chu atamjo a kahin seinom chu ahi. Chule tuchung Meitei gal hi ipi bola muntina Saikul lang dung ho ahin, Lamka lang dung ho ahin, muntina ka galhai kha ham tile hin, gal masang chet na chun jail a pat na kahung doh ahin, tin jong circle road khat i gamsung uva hi semdoh teitei ding. Milong te gam ho, Ukeng ne te gam ho hi connected, Pradhan Mantri scheme a chun akilhun mat gam tauvin. Chule eiho hi gal hung suh henlang le phai sung hi iti i veldoh diu ham ti pa hi kana khohsah jing kei chu hin, chua hin MLA ne te nom politics a ana lut ho, chule Pi Kim Gangte ho hin, Doctor Lamtinthang ho hin, ken jong kana ti mi, election kon dung le hin cheu hitin, lasa them ho kipui hitin, eimi khu koi constituency umlou. Hichu a chun Naga toh gamgi china ho ahin, chule Meitei toh gamgi china ho ahin, abon in vil u hitin, chule hiche khu le hiche khu ho chu iti suhmatna, Meitei khu le Naga te khu jot lou hi la, eiho munpi ho hi, khopi ho hi iti suhmat ding ham ti pa hi, lampi semna ding pa hi, angka ahi a le hisap kitap lau ti plan khat bol u hitin, hiche chu tuhmat dingin gamkai MLA ho le ahung kai ding ho le koi koi ho hiche chu kihoukhom jiu ti. Chule interaction program ho, Meitei chinchin langa cheng ho hin, chule Naga chinchin langa cheng ho hin, hichu hi interaction program hitin, jan khat jan ni ho geh u hitin, hiti chun mipi kimanchah piu ti, tia chu kana sei hin. Ahinla hitobang thil ho bol masanga chun, bol a um masanga hin, gal le tol in hung lut uvin ahile, hiche a hi, kei jong chu hiche mun hoa chu kana lut hin, chule kana lutna dang ahipoi. Kho le veng tamtah hin kidalha ho chu khonung le imu thei lou diu pa chu pamai kasan, chule akihal lhah beh ga veng hi, tia chu kalungthim a um hin, chule gal lai ahin, eiho thingnoi ho hin, MLA ho hin, haosa ho hin, ahou thei mong mong uvin. Eiho khochaga ho hi gal hung kipat pat na chu kivai ahin, chule thingnoi ho jeng jong chu i gam jouseu hi, Meitei ten hin toupha jongle, amaho Guwahati, Delhi hoilang langa chu asum anei agou ho chu akipohdoh uva, langa chu cheng thei hin, amavang milham mipi ho hin, i in u ahung kihal lhah a le, chenna ding neilou ding u, i phailei ho, i lou ho in dalhah uva le, neh le chah i neilou diu pa ho hi kagel a le, mipi ding gelna a chu, ken jong kana visit theilou lhang ho chu, akihal lhah kha beh ta hi, kaga visit hin, chujongle mipi ding ngaitona a chu, hita chu, pan kana lah hin. Chujongle, eimi frontline ho jouse kavet nomna chu dang ahin. In a kona um a hisap sap ding pa chu hah kasan. Chujongle hiche Sadar Hills lang ho hin, hoilai ho hin, meithal ijat jat um ham, ni ijat ikap jou ding nam, meichang ijat jat inei uvam, chujongle strength ijat ham, meithal hoi ijat ham, automatic, chujongle milham itih uvam ti ho chu, alungput ho hetna dinga chu, hiche Urangpat langa patna, Khamenlok lhang chu hin, Khamenlok lhanga patna Satang lang hin, village Satang lang hin, Satang langa patna Gangpiang Vakan hin, Gangpiang Vakan mol langa patna Thingsat mol lang, Ankhumbung mol lang hin. Chujongle hita chu National Highway number 2 langa hung lendoh ji chu ahi. Hichu ahin, thingnoi party jat bang khat chu operation area dalha theilouvin aum hi, ahijongle chun thingnoi kilou a chu amahon jong ngailu thei uvin, meithal kichai a vah lele jong chu kaipui tamjo ahi. Amaho touna le touna ho, duty post le duty post kikah a chu kana che le ji hi. Ahijongle hiche dung hoa chu jil thei thil tampi jong chu mi hetdoh thei. Phung le chang a, chujongle thingnoi inei uva, thingnoi ho kimatto theilou hila amaho jong chu nidang le seitau hitin, hiche phung chom le phung chom kiti ho, chang chom le chang chom kitahsan to lou ho chu. Kum 30 langa hitabang muchi lamkai ho, chujongle i u i pa te ho an tu chu. Tuni geiya hiche gal sung jenga jong chu hiche barrel ho lah a kidetkhanna pa chu athi dih pon. Hiche phung le chang a tua kidetkhanna inei pa ho hi abeina thei dinga pan ilah ding deina jeh a chu, gal sunga experience ho, Kipgen hon Chongloi Hangsing ho iti mu am, Chongloi Hangsing ho in Haokip ho iti mu am, Khongsai ho in Haokip ho iti mu am, Khongsai hon Kipgen ho iti mu am, Touthang ho iti mu am, hiche chu camp chom chom a hung kihung pai a chu ajukham pet uva kihung ho hen. Chule hicheho chu ken aumchan u chu kaseiset ding chu ahipon. Amavang hichan chan lungthim inei pa ho chu iti suhtoh ding ham? Hiche asuhtoh ding, a solution pe ding toh kahin seitha ji ding chu ahi. Tuni hiche video a vang hin hin sei taponge. Chule gal sunga kikaptona lah a hah kasah pen chu ahile, Vakan lhang hin, chua chun amo langa hompa ho jaona a chu mi 400 langpi hi hiche muna chu kium hin, chule mun dang dang tong abang pon, meichang vat phat jongle hung thah be be jiu hin, chule alut nompa lutna mun dang a banga pot nompa pot jong chu ahipon, entry ho hoitah a kibol a, ilut dinga jongle le, imin kijih a ipot dinga jongle imin phatea kijih a lamkai hon aphala le bou kichedoh thei, kilut thei hi. Hitia chu amahon hapta khat langpi chu mi phatea vetkol uva le hiche mun chu Vakan lhang, Vakonphai khothah chu ani hal lhah vang uva adang sese chu kitingdoh jou chu ahin. Hiche akitindoh vang a chun mun dang a kivaipohna tobang chu hen lang le mihem chu ajam chai kei ding ahi. Ajeh chu kikaptona lah a hah pen chu hiche Vakan lhang hin, hiche microwave kiti tua IRB hon hitou hin Vakan mol chunga ipi ham khat mobile receiver tower ho tobang khat alen alen umna a khu, IRB ho pansa a, hiche Meitei IRB ho chun thingnoi ho anpui a hita chu Vakan lhang chu mol chunga kona hung kap jiu hin, mol chunga kona meichang hung leng chule bomb hung leng kitho ahi. Athoh hah in mun dang a chu ilu vum vum a meichang hung leng pa chu ahin, hiche Vakan lhang a vang chu ahile chun ahin kap ni niu le hin imasang le inung ho a meichang chu ji hin, ahi chu chu kidal ji mong mong umlou hi. Hiche chu kei jong ni thum lhung kei bomb kin ho chu kingai chai kei a, chule kahung doh ni jing a chu imasang inungsang ho jong chu meichang hung chu lah lah puma chu hung kihung doh ahi. Ahinla hiche lang, hiche lai lhang a akho kho a hung kilheng doh volunteer ho ahin, chule thingnoi ho kukal nei a la chu bomb kin ho chu kingai chai kei a, chule hiche gam chu in huhdoh u ahi. Abana tu le tua jat le nam sunga ikimanchah dan pau hi sei nge. Hiche video mai a jong hin kan koi ding ahi. Lamjathang le anungjui hon Thadou dihtah ahi a le Kangpokpi a pat na Imphal, Imphal a pat na Churachandpur Lamka lhunna thei aume, chule hiche form fill up uvin, contact number hiche ahi ti ho chu ahin tahdoh kit in, hiche ahin mi tampin lungboina anei in, chule kei jong idong uve. Chule gal sunga hin hiche chu ichan chan pha ding ham, ibol thei chan ibol ding u, phai sunga lut thei jong ilut ding u, ijohdoh, nam johdoh thei thei jong sum le pai kihol loi loi ding, kajohdoh ding, nampi veng thei thei jong iven ding u, amavang athi mang im uva le ibon uva chu Kuki hi athi thotho hi diu ahi. Chule Kukite hi MLA hon jong tu chunga hin isungol lhauvin, chukit bana jong ithingnoi hon jong isungol lha kit tauvin, chule athum channa in Michael Lamjathang in jong iloh chavai lha kit uvin, chukit jongle civil society organization iti ho, CoTU kiti ho, chujongle Kuki Inpi kiti ho jong hin iloh ngol lha tauvin ahi. Abang le phai langa gache uvin, abang le highway hong uvin, abang le ilo uvin, benglam thusim kisei banga hi, thina dinga hing, hinna dinga thi, hitin adon vai behel in i um kit tauvin ahi. Tunia hin, ken pachatna thu khat kahin thot nom kit in, Saikul gamkai a Dolaithapi muna Oipo Hejang, chule security force ho toh aga kimuto a, apetpet na sei ding ho, Pathen jal a, Pathen ipi jal uva sepai ho donbut ji ho ahin hena chule, hicha mipi ho aga tilkhou pa chu kei jong kakipah e. Saikul gamkai hi koimacha MLA ding ngapcha ahi a le, imacha bol ngapcha imlou tam tang chu kei jong kalungkham ji hin. Ajeh chu thingnoi lamkai khat in gal lai a lim kimu lou election katetsah lou ding ahi, ana ti nai le kei jong kapuna behseh in gal lai a lim kimu nahol uva le, kei kahi, ken kahung tet ding ahi tahi, kana kigel hi. Election kitho hi tu chunga hi sum le pai nei le neilou pan jong gel hih uvin lang, jat le nam semtup ding iti uva le, MLA ho hi kum hiti chan itaopi uvin, ijol jol uvin, chule asondoh a thingnoi mi ho gei in ijol thauvin. Ahijongle hin akidoi mong mong pouvin, hitia hi Meitei te toh kikamat den a, eiho resignation changset louna ana hiuva le, tunia hin hiche MLA lui ho sese hi akhelna dinga hi mipin jong pan ilah uva chule social activist ho hin hatah a pan ilah diu ahi. Tuchung Saitu hin, Saikul hin, Kangpokpi hin, chule Tengnoupal hin, Chandel hin, Chandel chu seida taleu hen, Saikot hin, Henglep hin. Hiche eimi constituency ho hi atoh khah lou te aumpoi. Hiche hi vote capture le bolna lhang u. Mipin vote ipi le ipi hiu jongle, haosa koma percentage ijat iti uva chule thingnoi hon nampha vote capture nei bolpeh na ho mun hi amahon capture la bolnau ve tia hi ho hi campaign a che lou hiu ham. Ahi hi ale, hitobang kho le veng ho kihal ho eihon pohnat thei lou ham. Hiche kho jong vote kamu e tia jong hi mit kile cha ve thei lou a um ham. Akitongkha, akisukha ho hen lang, gal a in le lou kihal ho jongle, Saikul MLA nu hin, Saitu a hin, Saikot a hin, Henglep a hin, chule Tengnoupal a ho hin. Hiche sese hin, gal lai a hi ahina banga hi pan ilah uva mipi ngailut uva le, nahin sung seseu, nathi tokah uva hi MLA election um jongle, nangho dingin aboi diu imacha aumpon. Tunia hin, nangho vang unstable nahi tauve. Vote capture la nakai hih uva le, kai ding nahi tapouvin. Chule free and fair election um ding kiti hi nangho dinga ngaida um pen chu ahin. Chukit bana jong, tuhin thingnoi insung hon asopi dinsah nom jeh a, uncontest a kai ding kiti te ho tobang hi mun ijat bang khat a hung ging kit tan. Hiche chu bolkhel den pen hi. Meitei government noiya i um uva le, chule tua hi cabinet deputy ho ahi pa ho hi, eiho ilungnau kimsel hitam, Naga te vang chu, Naga te deputy CM pa vang chu, Nagaland Chief Minister pa kipuiyin Home Minister pa ga kimupi uvin, chua thusei u chu ipi ham tile, Manipur a gam beh khat in Chief Minister kanei pouve kati thei u chun, ama vang eiho a deputy nun, Manipur mama mi kailutna dinga deputy CM hi ijah u hin, Naga ten vang a deputy CM u khu ahi a le, keiho Chief Minister kanei pouve tia Nagaland government toh kijop ma, Amit Shah Home Minister pa ga kimupi thei hin, tunia hin mite lhuh toh eiho lhuh kibang pon, Kuki te hi, Meitei ten seina chun money influence itam ve, Kuki leaders ho hi tin, sum le pai a chohdoh thei, Kuki te lamkai ho toh Naga te chu akibang pouve tia chu amaho thusoh a ahin sopeh u chu ahitan ahi. Hiche ho dinga jachat um tah ahi, chule gal lai a kakimanchah nau hi nahet nom uva le, hiche ken History of Kuki and Meitei Conflict in Manipur kiti lekhabu kajih chai nia, chule hiche tua jalna namin, chonphat hai chonset ham ti hethei lou khut hei lai idem u. Hiche GMFDI te muna hinso dinga kipa thu kasei a kaga pohlutna kahoulimna khu imu diu. Hiche khu aumin, hiche sunga gal a kakimanchah le ithingnoi mi ho meithal nei dan le ilungput ho, hiche pa ho chu hiche nikho a khu kasei hi. Hiche lai a chun lungdon le tijat um pumai ni um ahi jeh a chun, koi nipi sei jongle koima chan mai nei pouvin, ahivang khonunga hi thingnoi ho hi nei neo khat isei a jongle, ima jat jat kit u chule ikihol jat jat kit u chu hi. Tuchung Pathen in phattheiboh u hen lang, ukeng nate gal hi hat kitin hat hen lang, eiho jong hat kitin hat u tin, mipi thaneina hung lengdoh hen lang chule, thingnoi ho jong mipi jao ha le imacha kahi poi ti pa hi hin vedoh u hen lang, chua hin kilungkhatna tuchung hin um hen. Meitei gal a chun kei ngaito a chu, gal hung kichai phat la le, gal hung kichai chai le, inam pumpi uvin kingailutna hung tante, thingnoi chu umlou helin, nampi a dinga thilpha bol bol chu hung len intin, chule hiche chu jana neitan hung kitham inte kani ti hin, ahinla hiche chu asoh jou pon, tuchunga avel a ukeng naten ichung uva khansetna bol pa kona hin, jat le nam mite akingailutna hung kigop khom a, chule phung le chang thingnoi ho hin, phung le chang a MLA tetgu ho hin, phung le chang a kivet khatna pa ho hi, hiche gal a kona hi abei a, chule hiche gal hin, Kuki nam pumpi kingailutna, phunglen phungchaga, thingnoi neite le neiloute thum lou hela, thutah asei ho chule thiltah bol ho, thutah a chon ho jana sangtah eipeh uva chule, alam lou hela mi sugim ho, Chule jou le nal sei ho sese hung nim lhah na thei dingin, hiche ukeng nete toh ikidouna u hi Pathen in phatthei boh peh u hen. Chule gal laiya kakimanchah ho chungchang thu a video hin sem in ti jeh uva hin, tuni lha hin, thil dang dang kasei toh tampi um jeh a chun, kipa thu ho hin, chule hilchil ding neo khat khat um jeh a, hiche chu jong ken kan bol thei poi, amavang hiche gal laiya kakimanchah a lheh lheh a, kitup sel a, ihen kit ding behel a, Pathen maicham masanga thu kaga sei. Mirror of Kuki Mangboi Haokip ta, Ahsi Media in ama YouTube channel a kahoulimna ani koi pa, ani kapdoh pa hi. Ahsi Media kiholdoh utin ve tau hite. Chule nidang le hiche channel a hin kimuto kit tau hite. Kakipah e.